Avea nei tu la Afiafi au te whatalofa tuai le tatu ngalu ngā au. Mai se lau sungari, te tai pasta wili. Mal fai tuai a tiana man no whaaro. Fai si levan tatu walwala. Ia le lofa le tua. O lea tatu te whailoa iai. Tal sang. Talo na ia. Mau pelo malos. Male tinal ngalwenga. Wale te te inyo tatu ngalwenga. Matalo fatu i suya komiti. Mola tu ainga. Te taim ta ngalwenga e fia. Ia e maise. Tatu ngalwenga au. I lau langi atoa. Ia whamanuia le tua ia te utole ni Afiafi. Ia te mineo tatu pes whaptoa. Usi lau whafonga. See
tātou talo. Mātou ta mai o le langi, au tūlai le tangata anga sala ma le whātaua. O le atu le nganga lau fio se e fio mai, la unga oele nei tūlā, ai whaalongolongo I mātua lau whanau. I whamanuia mai ta mai lau upu, I lau suafa Yesu. Amen. O le au tū o le tātou la unga, o le a maua le tusi o Isaia, 5:5 lona whai upe fitu. Whai mai, ia la foai e le wa mi o leanga lona ala. Ma le tangata anga sala, ua la foai e ia ona manatu. A ia foai mai a Iova, o na lofa mai le o ia te ia. Ia foai mai lo tātou atua, a wana te matua wha mangaloina. O le autu o le launga, foi mai lo tātou atua, a wā o ia na te matua wha mangaloina. Ar fesili, o ai lea e whetalai ai le tua, e foi mai, o lo whetalai le tangata mi o leanga, ma le tangata anga sala. Fesili oi ati oi, fesili au i ati au, o feo e tuai. Ai o le finga ngalo lofa moni o le atua i ati oe. Foi mai a te ia, ma lou loto salamo. Peitai, e iai me fina ngalo le atua, e ave ese, ona e foi mai lea. Le na foi e maua te tonu o le tātou maua tu. Fai mai a la foai e lewa mi o leanga lo nala, ma ne tangata anga sala, ia la foi e ia ona manatu. Tō tele ia le au, fai manatu, do tonu mtanga renga, mai kalesia. Aua nei whaseina oe I o manatu, aua o manatu e te toe vai vai ai. E te tauna la fuai e te ngata a miuleanga, ona manatu. Aua e whila foina ai o ia e pei o sami so. Ale nai muri mau mai ai, le isaia 5:5, a lona fai upo e 2. A o e a mi o leanga, e tusai la tou ma le sami wa so. E le mawhai o na toa file mu, a e la fua ia e le sua sami, le ele ma le palapala. Amene. E ese le moni o le upu a le tua. A o ina au mai e le a mi o leanga o na manatu. Ua sawa I lunga me leanga ma me le lea, o lo tanu ai, ma whaleanga ai le pumoni, a o le fina ngalo le atua, la fwa I o manatu. Pei ona whai mai le Isaia 5:5 alona whai upo e 8, a wā o manatu e leo to manatu, o wala e leo to wala, ua wheta lai mai ai ova, mori mauri tu spa ia, e le tutusa o tātou manatu, ma le fina ngalo le atua. Te tau ona tu o tātou manatu, ma whai le fina ngalo le atua, ona ewa ai lea I le toa file mu, o le atua I te tonu o lana whanau. Mori mau mai le tusi o Isaia, le tangata whai manatu, anga sala, la whai, ai sa ili ai ova, manu o mawhai o na maua o ia. Isaia 5:5 a lona whai upo e ono. Ma I o tau saha ili a Iova, manua mawhai o na maua o ia. I o tau wala au ia te ia, manua lata mai o ia. Ioi, o tātou uma o tangata anga sala, mani whatau wā. A o ina la whawai o tātou manatu, la whawai le anga sala, ta tau lea o na tātou saha ili a Iova, manua mawhai o na maua o ia. Ta tau na tātou wala au ia Iova, manua lata mai o ia. Fai lo tātou atua, a wā o ia na te matua wha mangaloina. Le ata o le ata lii wha mamau oa. Lukas 5:5, wha upa suma tasi se yo le tol suma lua. O le tala masani, ina ua o lava I le ata lii, se tū langa maua lalo. O na manatu le o ia, wa te tau na toe foi lon ta maa. Ioe te tau na sui o tātou manatu, a wā le suia o manatu, e le mawhai foi o na e foi le li, usoe, o le fina ngalo le atua,
Sa ili ya te ia manu ma whai o na maua o ia. Nganwe ngā wao, le kare sia sa fitu sa moa tu totasi. Au tātou vai atu I mea lo tūlai mai le nei pāneta. O lo tātou I ai, ar whesiri ifo, po le ase fina ngalo le atua mo oe, au le aso na fina ngalo mo au. Tali li tātou au tū le nei Afiafi, o lo wala au mai Yesu mo oe mau. O lo maua pēa le avanoa, e te foi atuai a te ia. Ioi, fa mai sai e 5 alona fai po e ono, mal fai po e fitu, ma io tau sa ili a Iova manu ma fai o na maua o ia. Io tau wala au ia te ia, manu o lata mai o ia. Ia la fai e lewa mi o leanga o nala, ma ne tangata ngasala, ia la fai e ia o na manatu. A ia foi mai a Iova, o na lofa mai leo o ia te ia. Ma ia foi mai lo tātou atua, a wana te matua wha mangaloina. Ngā ruenga wao, o lo nā lofa le nā, o lo ia wala au mai a te oe, e te sā ili, foi atu ia te ia. Na ia sā ili ia te oe, le sā walinga, na i ui lunga sā tauro. Ina ie mā ngalo, mau mā ngalo, whai mai le tā utu le nei Afiafi. Foi mai lo tātou atua. A wana te matua wha mangaloina. Ioi, le ngā ruenga o ao, uso mtu whawhine, ta mā, tina, o wheo e whafonga mai ai. E tā ua le upu le nei Afiafi. Foi mai lo tātou atua. A wana te matua wha mangaloina. Ia tele so tātou manuia ona Yesu. Amen. Lo mātou ta mai o le langi, whaaftai au fionga, sa mātou whaalonga ni nei Afiafi. O au wheta lainga, a umona mātou whea se mea, o na mātou whaapeani leo I mātou ni au auna le au ngā. Whamanuia ilo nu o whaafonga mai e meise si o mātou tunu Samoa. E vi ia lava oilo mātou ta mai lo suafa Yesu o olen mātou wala au tuai. Amen.